Masana abwino alero lachitatu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndi ine Romeo Umali koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe la mgwirizano wa mayiko aku Ulaya lati ndilodzipereka pothandiza ntchito za chitukuko komanso kulimbana ndi katangale mdziko muno. Unduna wa ntchito ndi mtengatenga wati uchilimika pa ntchito yobwezeretsa mchimake mayendedwe ya panyanja. Ndipo bungwe loyang'anira masewero wampira wamanja lapempha nthambi ya boma ya Sports Council kuti iwamangire bwalo la masewero kuna Miwawa mu mzinda wa Blantyre. Munkhani yathu yoyamba, bungwe la European Union lati lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito za chitukuko zosiyanasiyana kuphatikizapo kuthana ndi katangale. Kazembe woyimira bungwe la EU mdziko muno Daniel Aristi ndi amene anena izi pa mkumano umene anachita ndi bungwe la olemba nkhani la Blantyre Press Club mu mzinda wa Blantyre. Polankhula pa mkumanowu, Kazembeyu anati EU yayika ndalama zoposa 1.5 billion euros pa ntchito za chitukuko zosiyanasiyana kuphatikizapo yomanga malo opangira magetsi ampatamanga. Pothirirapo ndemanga, msungichuma wa BPS a Christopher Sande anathokoza Kazembeyu chifukwa cha mkumanowu ponena kuti uthandiza kuti adziyende ali modzi pogwira ntchito za chitukuko. Club takondwera ndipo tikuyamika kwambiri kuti Kazembe amene anabwera kuti atilankhule ticheze naye kuti timve kuti EU ipanga zotani. Pempho lathu loti pamene bungwe limene kapena makamaka bungwe limene la EU kugwira ntchito imene ikuyenera kuti tipitirize makamaka kufikira anthu akumidzi komanso nkhani ya katangale. Mukudziwa kuti Malawi muno lakhala kwambiri nkhani ya katangale, akambaponso nkhani ya katangale ndi katangale ngati EU akugwira ntchito ndi mabungwe asiyanasiyana kuphatikiza mayiko akuchema ndi katangale achepe. Ndiyeti ndi chiyembekezo kuti mkumano umenewu ubereka zipatso zambiri komanso watipatsa mangolomera ifeyo ngati atolankhani a Blantyre Press Club kuti tipitirize kugwira ntchito motumikira Malawi kuno. Boma lati ndilodzipereka kuonetsetsa kuti lithane ndi mavuto amene ana akukumana nawo mdziko muno. Nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana aulumali ndi zosamalira anthu, Mary Navicha ayankhula izi pamwambo okumbukira tsiku la mwana wa mu Africa umene unachitikira pa bwalo la Matete mboma la Nkhata Bay. Hassan Phiri ali ndi ripoti. Kumwambo kunafika ana ambiri amene anafotokoza mavuto osiyanasiyana amene akuti akuwasokonezera maphunziro awo. Mwazina anawo adandaula ndi kuchepa kwa thandizo la ndalama zimene zimapita kwa ana, kusowa kwa malo aukhondo komanso madzi osamalika msukulu zimene zikuchititsa kuti adzivutika pa nkhani ya maphunziro. Ndipo poyankhula pamwambo, nduna ya zosamalira vana Mary Navicha ati boma mogwirizana ndi mabungwe onse okhuzidwa ndi za ufulu wa ana ati agwirana manja pothana ndi mavuto amene ana akukumana nawo mdziko muno. Tikakhala pansi ndi ma-stakeholders athu onse amene tikugwira nawo ntchito kukakambirana ndi kukaona njira zimene tikhoza kuyankha ku mavuto amenewa. Koma ndimafuna nditengerepo mwayi kuwatsimikizira ana onse muno Malawi kuti boma ndilodzipereka poonetsetsa kuti mwana aliyense mdziko muno upasidwa maufulu wake, akuyang'aniridwa, akutetezedwa, komanso ani madzi aukhondo, apite toilet ya ukhondo, komanso akhale ndi zipangizo zofunikira m'masukulu mwawo kuti ana amenewa akule mwa ukhondo. Mmodzi mwa anawo, Shalom Harawa, wayamikira boma chifukwa chokhazikitsa tsikulo, ndipo iye wati mavuto akuluakulu amene ana akukumana nawo ndi kuvutika kupeza madzi aukhondo zimene zikusokoneza maphunziro awo. Mavuto ene ndoti masukulu athu ambiri tilibe zipinda za asikana zosinthira. Iyi ndi vuto lalikulu chifukwa tikamba kuti asikana ena akhaza kuti ali mwezi samapita ku sukulu, amaopa kuti nanga ndikapita ku sukulu ndikasinthira kuti. Iyi ndi vuto lalikulu lomwe nanga asikana tikumana nalo. Zimapangitsa zona ana ene asikana asiya kupita masukulu osiyanasiyana. Vuto lina si limene lokha. Vuto lina ndi lakuti timakhalanso tilibe masources amazi okwanira. Poyankhula m'malo mwa mabungwe omwe si aboma, a Henry Machemba ati akhala pansi ndi boma kuti apeze njira zokhazikika zothana ndi mavuto amene ana mdziko la Malawi akukumana nawo. Komanso ngati mabungwe amene si aboma, ifenso tili ndi udindo olumikizana bwino ndi boma komanso ife eni kuona kuti tikupatsana bwino ntchito kuti anthu kapena ana apeze madzi aukhondo nthawi zonse pamene akuafuna. Tsiku lokumbukira ana a mu Africa
analikhazikitsa pa 16 Juni chaka chilichonse pokumbukira ana amene anaphedwa mchaka cha 1976 ku Soweto mdziko la South Africa amene ankamenyera ufulu wawo. Hassan Phiri, MBC, Nkhata Bay. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka yapempha makolo a mboma la Mangochi kuti adzikapo mtima pa maphunziro ana awo. Ndunayi imalankhula izi pa sukulu ya primary ya Mangali mbomali pamene anakayendera sukuluyi komanso kukamvetsetsa zina mwa zifukwa zimene zachititsa kuti mtsikana mmodzi yekha alembe mayeso a standard 8 a chaka chino. Dave Uma ali ndi nkhani yonse. Poyankhula kwa anthu omwe akukhala mozungulira sukulu ya primary ya Mangale, nduna yona zamaphunziro a Bright Msaka anati pamene anthu mdziko muno akusangalala kuti Duana Muhammad ndi mtsikana yekhayo amene wakwanitsa kulemba mayeso a standard 8 pa sukuluyi, ndi nkhaniso yomvetsa chisoni ponena kuti malingana ndi malipoti ochokera kwa akuluakulu pa sukuluyi, makolo sakutumiza ana awo ku sukulu mokwanira. Ndunayi yati uku nkuphwanya ufulu kwa mwana wina aliyense chifukwa mwana ndi ufulu wake wopeza maphunziro mosavuta, koma izi zimayeneka zizichokera ku makolo. Ndunayi inalangiza makolo kuti asakakamize ana awo kukwatiwa kapena kukagwira ntchito ku nyanja, koma m'malo mwake adziwatumiza ku sukulu. Nkhani ya mtsikana wathu uyu Duana yangovumbulusa vuto lomwe lili kuno. Chikote welenga vuto liji anthu ambirimbiri m'Malawi muno asikana alemba standard 8 kuti chipiri chatibweza kuno nchati. Chatibweza kuno nchati kufanya kuti kudoko lukakati kuti sukulu ana sakubapita. Andi chifukwa cha chimene chocho ineyo udindo wanga ndi wakuti tionesese kuti dera lina lilonse kwina kulikonse Malawi muno ana akupanga ateni sukulu. Ndiyeno takambirana mautenga amenewo kuti tigwirane manja pakati pa makolo, pakati pa mafumu, pakati pa sukulu, pakati pa aphunzitsi ndi atsogoleri osiyanasiyana a MP kuti kuno mwana aliyense akhale pa sukulu. Ndunayi inapemphanso mafumu kuti akhale patsogolo poonetsetsa kuti makolo akutha kusiyanitsa pakati pa chikhalidwe ndi sukulu. Ndipo poyankhapo mfumu yayikulu Chowe inati ionetsetsa kuti malamulo a m'midzi omwe anakhazikitsa akugwira ntchito ndipo omwe akuphwanya malamulowo adziyankha milandu. Tinapempha choncho kuti tipeze mayina asikana amene asiya sukulu kusiyira panjira, cholinga chonena kuti mwina tikhale nawo pansi ti malamulo agwira ntchito. Kuti malamulo aja akagwira ntchito ndiye kuti anthu ena amene analinso ndi maganizo osiyira kapena owakwatisa anawo mwina asiya. Izizi ndithu tichita kotero kuti ndauza sabuti yanga komanso mafumu kuti nkhani imeneyo tiitenge. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Boniface Gomiwa anati chiwerengero cha ana chimakhala chochuluka ku makalasi ang'onoang'ono, koma chiwerengero chimayamba kuchepa pamene anawa ayamba kusinkhuka. Kunoko makolo ambiri sakutumizana ku sukulu, salimbikisana ku sukulu. Kumano kubwera kwa andunako ndikuti anduna alimbikisa china chilichonse chiyenera kutheka chifukwa chonena kuti pakhazikitsidwano mabayiro kusogoloko kuti zonse ziyende bwino. Ana asanu ndi atatu ndi omwe alemba mayeso a standard 8 pa sukuluyi, ndipo Duana Muhammad ndi mtsikana yekhayo. Padakali pano sukuluyi ili ndi chiwerengero cha ana 906 omwe akuphunzira, ndipo mwa anawa 550 ndi atsikana. Dave Uma, MBC, Mangochi. Unduna wa mtengatenga ni ntchito zomangamanga wati boma likonzanso ntchito zamayendedwe ndi akatundu ndi anthu pamadzi ngati njira yoteteza misewu ya dziko lino komanso kulimbikitsa mayendedwe akatundu. Nduna za mtengatenga ni ntchito zomangamanga a Japi Mhango yanena izi pa bwalo la sukulu ya primary ya Chisumbu m'wodi ya Uliwa mboma la Karonga pamapeto pa msonkhano wa anthu umene chipani cha Democratic Progressive DPP chinachititsa pomema anthu kuti adzavotere a Wilson Mzumala amene akuyimira chipanichi pa chisankho chapadera chimene chichitike pa 30 June chaka chino. Ludovico Nyirenda ali ndi zambiri. Mayendedwe apasitima zapamadzi kunali kothandiza kwambiri mdziko lino pachuma kufikira mzaka za ma 1990 makamaka ponyamula mafuta ndi katundu wina. Njirayi inkathandiza kuchepetsa kuonongeka kwa misewu ikuluikulu monga M1 komanso kuchepetsa kuonongeka kwa zachilengedwe monga mpweya.
pozindikira mavuto omwe ogwiritsa ntchito misewu akukumana nawo chifukwa cha kuwonongeka kwa msewu wa M1 ndi misewu ina. Boma lati ladzipereka kukonzanso kayendedwe ka katundu kudzera pa sitima zapamadzi. Polankhula pa sukulu ya primary ya Chisumbu modi ya uliwa ku Karonga, Amuhango anati boma posachedwapa liyamba kuthana ndi mavuto omwe akukhudza ogwiritsa ntchito misewu m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Amuhango anatinso sitima ziwiri zomwe zakhala zosagwiritsidwa ntchito kwa zaka zambiri ziyambiranso ntchito yonyamula mafuta ochuluka kudzera pa madzi pofuna kuchepetsa kuwonongeka kwa misewu. Kunduna tili ndi timati National Transport Master Plan. National Transport Master Plan ija ikufotokoza mwachimvekere zimene tiyena kuchita, zimene boma lina kuchita kuti katundu achoke mu misewu aziyenda amastima komanso kunjanji. Mudziko muno nthawi zina mwina anthu ambiri samadziwa tili ndi mastima akuluakulu awiri ali kumangochi. Mastima ndionena they are convertible. Stima imodzi yokha imatha kutenga mafuta komanso matha kuita menusa kumanyamula zimakontena zija. Tili ndi zipangizo zokwanira mdziko muno kuti kumbuyoko atambali anachuluka amene amapangisa kuti zinthu zisokonekera. Pa nkhani ya kuwonongeka kwa msewu wa M1, Amuhango anati boma posachedwapa liyamba ntchito yokonzanso msewu wa Chiweta mpaka Karonga. Misewu yaing'onoing'ono imene imalowa makukamu tayikonza, koma nkhani yayikulu si misewu makukayi yayi. Ndiye kunduna tachilimika kuti misewu yonse imene ili ofunikira mdziko muno tiyikonze. Imodzi mwa iwo ni msewu wa M1 umene uli msewu wa corridor umachoka dziko ili umafika dziko ili. Kunoko kuchoka pa Chiweta kupita ku Karonga msewu utaipa kwambiri. President atuza kuti msewu imene tiukonze mosakambirana. Choncho ntchito kuti msewu utambe kukonza ili nkati ndikuti napano ma designs zonse zachitika kale. Muna mulungu kubwera ngati zonse ziyende bwinobwino, muona ma newspaper tikusakasaka anthu oti agwire ntchitoyi. Mfumu yayikulu wa Sambo inayamikira President Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha ntchito zachitukuko zomwe zikuchitika mderali. Malipoti akusonyeza kuti galimoto zonyamula mafuta pakati pa 45 ndi 50 zimalowa ndi petulo komanso dizelo kuchokera ku Tanzania kulowa mdziko muno tsiku lililonse. Rudoviko Nyirenda, MBC Karonga. Komiti yapadera imene ikufufuza ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulus Klaus Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu ikukumana lero mu mzinda wa Lilongwe. Mtolankhani wathu Isaac Jali ali nawo kumkumanowu ndipo akulankhula nafe kudzera pa tenifolo. Isaac Jali, waswera bwanji? Taswera kanzatu Romeo. Taswera. Tamvetsedwa kuti komiti ikukumana ndipo yayitanitsa nduna zachilungamo a Charles Mhango. Kodi ndi chifukwa chiyani komiti yayitanitsanso andunawa? Ziko mkwambiri nzanga nzona di Mhango akukumana ndi komiti imeneyi. Chifukwa chenicheni nchonera kuti yafuna kupereka mwayi kwa Mhango kuti afotokoze chifukwa chimene iwo ngati nduna yoona zachilungamo anachita recommend kapena kuti analimbikitsira president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti kafukufuku okhudzana ngozi ya ndege akufunika kuti achitikenso. Charles Mhango ngati nduna zachilungamo akuti ndi amene analimbikitsa president kuti bwana pakufunika kafukufuku achitikenso chifukwa pakuoneka kuti maripoti amene anatuluka pa nthawi imeneyoyo awiri ya BFU awanda akatswiri ofufuza za ngozi za maulendo apa ndege ngakhalenso ngozi za ndege ya ku Germany akatswiri amene wanda ku Germany. Ripoti lawo ndi ripoti limene adakhazikitsa president akale Dr. Lazarus Chakwera kuti afufuze za ngozi imene maripoti awiri wawo pena ndi pena amasemphana. Ndiye a Charles Mhango aja anatenga maripoti awiri amene waja kwaunika bwinobwino kuona kuti ayi tikufunikanso a fresh report, ripoti lina latsopano kuti mwina limenelo liyankhe mafunso amene maripoti awiri amene wawa amene alipowa akanika alephera kuwayankha kuti Malawi adziwe chenicheni chimene chinachitika, ngozi sanachitike, ngozi itachitika, ngakhalenso pambuyo pa zonse zimene tikukumbukira zimene zinachitika. Kungonjezerapo mwina zimene
anafotokozapo zina mwa zifukwa zimene zachititsa kuti kafukufuku ayambirenso ndi chani kupatulapo zimene mwina wafotokoza mwina nthawi ndi imene inakupanga limiti kuti usafotokoze? Zona linzanga a Charles Muhangu ananena kuti mwachitsanzo pali zinthu zambiri koma tingotengapo mwachitsanzo. Akuti ripoti la akatswiri aku Germany BFU linanena kuti ndege imene adakwera malemu Dr. Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena onse asanu ndi atatu aja 8 itanyamuka pa Kamuzu International Airport chama 16 minutes past 9 kapena 17 minutes past 9 mamawa siku limene lapa 10 June itangonyamuka itaenda inamba kumaoneka kuti ikupanga zodabwitsa kwambiri apati ma deviation kukwera mwamba kuulukira musi kukwera mwamba kuulukira musi pamene ripoti limene lidatulutsidwa ndi komiti imene adakhazikitsa a president akale Dr. Lazarus Chakwera ripoti la komiti imene inanena kuti ndegeyo imayenda bwinobwino pakana kuti anthu anapasidwa mpata kuti omacheza kanthu pa WhatsApp ndi anthu apansi pano kumacheza. BFU ndikuti yaonetsa kuti panali vuto ngati ndege imachita zwe ndikuti panali vuto pamene ripoti la komiti ya Dr. Lazarus Chakwera ndikuti laonetsa ngati kuti zonse zinali bwinobwino ngati anthu anali ndi mpata omalankhulana pa WhatsApp ndikuti ngati ndege kuti imauluka bwinobwino ndikuti pamene pali mafunso ofunika kuti afufuzidwe. Chinthu china ripoti la BFU ya ku Germany linanena kuti flight recorder mu ndege munalibe koma sinafotokoza kuti kodi flight recorder sinafunike kukhala mu ndegemu kodi kapena inalimo inachita kuchosedwa. BFU akuti inakanika kufotokoza zimene komanso BFU ayipanga 40 a Charles Muhangu chifukwa chonena kuti inatulutsa ripoti lawo mu May chaka chatha cha 2025 linatulutsa ripoti lawo koma lisanalandire a component kapena kuti mbali ina yofunikira kwambiri yokamba za nyengo kuchokeranso kwa akatswiri anzawo aku Germany anauza akatswiri anzawo kuti atiyang'aneni mbali iyi ndiye anzawo aja asanamalize zonse bwinobwino kuti awapate ayike mu ripoti iwo aja ripoti lija alitulutsa kale ndiye a Charles Muhangu anapanganso 40 pamenepo. Tikayang'ana mayendetsedwe kumene Dr. Saulos Klaus Chilima amapita kumaliro a Ralph Kasambala anzawo a Charles Muhangu anena kuti ndizodabwitsa kuti pamaliro 2 minutes past 10 itakwana 10 koloko itakwana anthu analengeza pamene paja kuti basi mwambo uyambe chifukwa choti ndege imene akwera a Saulos Chilima yapangidwa delay yachedwetsedwa pang'ono. Chikhalire nicho a Dr. Saulos Chilima akanakhala kuti ndege yawo yafika pa Mzuzu Airport analinso ndi 30 minutes ina yochoka pa airport kukafika ku Nkhatabe by road pa nsewu. Ndiye a Muhangu amayifunsa komiti kodi analamula zimene zindani kuti alengeze kuti mwambo uyambe a Chilima asanafike koma kuti nthawi imene anenera kufikira a Chilima inali isanakwane uku akuti mwambo tiyeni uyambe kodi pamene panayenda bani kodi analamula zimene zindani popeza kuti nthawi yolengeza zimene zozo ikanakhala mwina cha 11 koloko chifukwa a Chilima akanafika 2 minutes past 10 pa Kamuzu pa Mzuzu Airport analinso ndi 30 minutes ina yoenda pa nsewu kupita kumaliro anzawo Ralph Kasambala ku Nkhatabe. Ndiye zina mwazi zimene akuti zachititsa a Charles Muhangu walimbiritsa President Professor Arthur Peter Mutharika kuti apangitse inquiry ina zina ndi zimenezo zangaroni. Ndathokoza kwambiri Isaac Jali kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Zikomo kwambiri. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tiye tionenso mitu yake. Bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulaya lati ndilodzipereka pothandiza ntchito za chitukuko komanso kulimbana ndi katangale mdziko muno. Unduna wa ntchito ndi mtengatenga wati uchilimika pa ntchito yobwezeretsa mchimake mayendedwe apanyanja. Ndipo bungwe loyang'anira masewero a mpira wamanja lapempha nthambi ya boma ya Sports Council kuti liwamangire bwalo la masewero kuna Miwawa mu mzinda wa Blantyre. Popitirira nkhanizi dziko la Malawi labzera mitengo 59 million poyerekeza ndi 41 million imene anayerekeza kuti afikire mu nyengo yobzala mitengo ya chaka cha 2025 kufika 2026 yangothayi. Nduna yona zachilengedwe ya Patricia Whiskers yanena izi pa msonkhano olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe pamene amafotokoza mmene ntchito yayendera.
Austin Fukula ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ndunayi inati ndiyokhutira ndimene nyengo yobyala mitengo ya ngotayi inayendera, kamba kuti mitengo 59 miliyoni anayibyala komanso mahekitala 8,000 anawabwezeretsa. Iwo anati zidzatheka kamba ka mabungwe aboma, kampani komanso mabungwe omwe si aboma omwe anadzipereka kutenga mbali mu ntchitoyi. Awiskes ati chomwe chakhala chodandaulitsa ndi mitengo yochepa yomwe imapulumuka chaka ndi chaka. Iwo anati kaundula akuonetsa kuti pafupifupi mitengo 60 pa 100 iliyonse ndiyomwe imapulumuka. Apa ndunayi yati tsopano apeza njira zothanirana ndi vutoli. Ambakale kuyankhula ndi anzathu omwe saboma kuti atithandizire makamaka kumbali ya ndalama kuti tikhale ndithu ndi ka budget kapadera kokuti kaonetsetse kuti mitengo yomwe tinadzala ija tabwereranso kukayipalira, ina yomwe kufunika kuyithirira tithirire, ndicho linga chonena kuti tionjezere mwayi onena kuti mitengo imeneyi ipulumuke. Ndiye kuchokera pano kupita kutsogoloku ngati unduna tikhale tikuyamba kuonetsetsa tsopano kuti tikakhala ndi budget yonena kuti tidzalira mitengo tizikhalanso ndi budget ina yapadera yonena kuti tionetsetse kuti mitengo yomwe takayidzala ija tabwereranso kukayisamalira, ndicho linga chokuti tionjezere mwayi wake kuti mitengoyi ipulumuke. Mwambo otsegulira nyengo yobyala mitengo unachitika m'boma la Phalombe pa 16 January 2026, koma nyengoyi imayamba mwezi wa Disembala mpaka mwezi wa Epulo. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Boma lati lili ndi chikhulupiriro kuti dziko lino lingathe kupeza phindu lochuluka podzera mu ulimi wa nsomba. Wachiwiri kwa nduna yona zachitengedwe Achipiriro Mpinganjira ndiye walankhula izi atendera ulimi wa nsomba kukasinthula m'boma la Chikwawa. Kumbukani Phiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kuonetseratu kuti ulimi wa nsomba ukuyenda bwino kukasinthula m'boma la Chikwawa, komwe anthu ochita bizinesi aonetsa chidwi chachikulu pa ulimiwu. Izi zikuchitika kudzera mu ndondomeko ya mgwirizano omwe boma limachita ndi makampani omwe si aboma wa Public Private Partnership PPP. Atayendera malowa, Mpinganjira anati ndi okhutira ndi momwe ulimi wa nsomba ukuyendera kukasinthula. Ifeyo tabwera kuno ndipo tasangalala kwambiri kuona ntchito imene ili kuno. Nthawi zina kumangomva komano ukachiona chinthucho pamene umaperekera umboni, komanso ndi mmene talumikizirirana ndi alimi aine ache mapondiwa komanso aboma ena amene akuyang'anira mapondi ena, ndionera kuti takhutira kwambiri kunena kuti izi ndizotheka. Izi ni mbali imodzi imene ingakweze ulimi wa nsomba, komanso tikuona kuti inde paliso market yoti titachita bwino ndikumatumiza nsomba even kunja kuthandizira kupeza nawo ndalama za kunja kuti dziko lino chuma chiziyenda bwino. Ndiye talimbikitsika kwambiri pa chifukwa chimenecho tifuna kunena kuti tipitiriza kugwira ntchito ndi Department ya Fisheries komanso azinzathu ma farmers amene akupanga ma research ndi ena onse kunena kuti imene aquaculture ikule ndipo business imene ikhale yopindula kwambiri. Tikuyitana alimi ena kuti abwere ajoine amene ali kuno pamene akuchita expand, enanso abwere malo ndi ambiri ifenso tithandizira. Imodzi mwa makampani omwe ikuchita ulimiwu ndi ya Peka Fisheries, ndipo anagwiritsa ndalama zokwana 270 million kwacha. Panopa tayamba bwino, tayamba last year ndipo ukuyenda bwino. So far tapanga takolola matani 6 ansomba kuchokera ku nsomba 12,500, ndipo apapa tikuyembeza kuti tikolola matani ena opitirira 100. Pakadali pano boma lati lipitiriza kuonetsetsa kuti zonse zoyenera kupititsa patsogolo ulimiwu zili m'malo mwake, chifukwa ulimiwu ndi opindulitsa kwambiri. Kumbukani Phiri, NBC, Chikwawa. Munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero ampira wamanja mdziko muno la NAM lapempha kudzera ku bungwe limene limayang'anira masewero onse mdziko muno la Malawi National Council of Sports kuti limange bwalo losewera ku nyumba latsopano ya timu ya Queens imene ili ku Namiwawa mu mzinda wa Blantyre. Mtsogoleri wa bungwe la NAM Mai Vitumbiko Gubuduza wati bwaloli lithandiza kuti timuyi isamande mtunda wautali kukachita zokonzekera zake. Malo amene wawo amene apanga rent ndakulu kwambiri. Ndiyeno timananso kuti ndi chinthu chofunikira kuti kumbaliko pakhale netball court.
kuti nangasi pano timafunika kuti pazikhala coaster daily ndi kuti kuchokera kuno na Miwawa amakhala kupita kuti kuhesi kapena ku Blantyre Sports Arena kukasewera ma games kumabwera. Zitakhala kuti anthu andithu akhala pano akudzuka mama kupita kukasewera mpira nkubweranso pompano ndi kuti pafupi chitokhala chino cha mtengo wapatali kwambiri kunena kuti tipangenso save fuel wa daily komanso kuti tisamakhala chitokhala ndi galimoto pompano kuti atsikana aja zitha kuyenda. So zingakhale zabwino. Ndipo mkulu woyendetsa ntchito za bungwe la Malawi National Council of Sports Mai Ive Chinangwa wati ganizoli ndi labwino. Nkhani imeneyi ife tayilandira bwino komanso tinene kuti tikuyenda tichitepo kanthu. Ndiye nkhani yabwera mnthawi yake kunena kuti ifeyo tatha kuona kuti iwo atati akhalaso ndi bwalo lawo chakonkuno ndiye kuti no achepetsa tsopano ndalama zimene zizilowa m'mayendedwe awo oti achoke kuno apite ku Kuhesi kaya achoke kuno apite ku Blantyre Sport Arena kaya achoke kuno kaya akagwe kuti kuja akufunafuna mabwalo abwino oti nkusewerapo akakhala nalo pompano zambiri zikhala zosa. Pomaliza nkhanizi na insomero yake. Bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulaya lati ndilodzipereka pothandiza ntchito za chitukuko komanso kulimbana ndi katangale mdziko muno. Unduna wa ntchito ndi mtengatenga wati uchilimika pa ntchito yobwezeretsa mchimake mayendedwe apanyanja. Ndipo bungwe loyang'anira masewero wa mpira wa manja lapempha nthambi ya boma ya Sports Council kuti liwamangire bwalo la masewero kuna Miwawa mu mzinda wa Blantyre. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali makoma nonse. Sabara ino